Mbamu ehatani, ndodjo hwendelea oupvamu ohaho. Owakati wahaho udja, ngebidio udjikomee umaruhe, ngebidio ulawe ho dehoni, upvamu uo ure bavuni. Itso ndizo sho wadziha owadjo ushila wandru wadjina. Sha tsi ndawe. Yanu tsi manyahuli, mamlaka. Inu amana ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haurihayo. Owakati i amana iyo udjo huirumia ha ndzia itso ndizo, basi Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ngudjo utowa na kabula raha wedjazidisha mayi. Watsovu warambulwa tsi hale, kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, oho, wazimihe, haye. Watsovu warambulwa tsi hale, kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, oho, wazimihe, haye. Eka mno djirikiswa sheza leo zishatiho, Afrika zibaratasi na djio na mungutiho. Ngotso waona, hula wariki ngotso ishia. Eka mno djirikiswa sheza leo zishatiho, Afrika zibaratasi na djio na mungutiho. Ngotso waona, hula wariki ngotso ishia. Esababu nde madhwamana wazweo mdji hupvio. Faida za nafusi ya mtsovu ye udjitsashio. Kana haja na madhara mali Ulaya ngushindjio yataleho. Ekazi bara, watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, oho, wazimihe, haye. Watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, oho, wazimihe, haye. Eka mno djirikiswa sheza leo zishatiho, Afrika zibaratasi na djio na mungutiho. Ngotso waona, hula wariki ngotso ishia. Eka mno djirikiswa sheza leo zishatiho, Afrika zibaratasi na djio na mungutiho. Ngotso waona, hula wariki ngotso ishia. Esababu nde madhwamana wazweo mdji hupvio. Faida za nafusi ya mtsovu ye ngudjitsashio. Kana haja na madhara mali Ulaya ngushindjio yataleho. Ekazi bara, watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye. Watsovu warambulwa tsi hale. Kweli wana wandadjale, wanu yeza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye. Yarizaliama, maburuku ya Ulaya, kayadji ubinadamu, hayawani msiru. Yarizaliama, maburuku ya Ulaya, يا ليزالي يا ما، مبروك يا مولاي، كيجيء بنادم حيوان مسير. Yazilele hashari, hawizina ujasiri, wemiyati ya bari, Afrika isensini. Yazilele hashari, hawizina ujasiri, yemiyati ya bari, Afrika isensini. Angalia Zaire, Rwanda na Burundi, Komor, eza wahunda Rabbi. Mpihana le Kongo, angalia Zaire, Rwanda na Burundi, Komor, eza wahunda Rabbi. Mpihana le Kongo, watsovu warambo watsihale. Kweli wana wandajale, wanweza hao wale, wazimihe, aha, wazimihe, haye, watsovu warambo. Saa 4 na dakika 20 lera za hunu la Farantsani, djabo kuwa udo wakati kawaida ridjo do hundrana harumwa ye mipango yahatru harumwa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ramadhani Mubarak, Mwenyezi Mungu djaaliye ke enzima raifunga leo, ike rifungo harumwa ndzia za haki, insha Allah Taala, Mwenyezi Mungu arikubaliye. Mwenyezi Mungu adjaaliye ke zabaki, insha Allah Taala, rishinde rikene mo rizifunge ha uhalali, insha Allah Taala. Rimwambiana ukana shenda katsi hule na kume harumwa le suala lahe citoyenneté économique ngilo na trenderende, ngilo na trenderende haukana ye mahakimu waonana usiku wa leo inu, mahakimu wahe ntsi yahatru makhsusu ndo washuhulihanao nele suala lahe citoyenneté économique, nana omjarada wa Abu Dhabi, waremane magundji randzi ndo pvo saa 9 zahe le djio la leo, 15 heures. Emahakimu wanu waremana ye magundji, nao wahisa wakubaliana ya ukana haina mdzima pvanu bandi ya haina mdzima ngena omjarada unu, hapveshewa omjarada unu, nge lazimu wo ye mfumoraru kabili ye mahakimu wanu haina mndru yapvehe omjarada wahe, ili wende watsanganye hafasiri ya ukana à partir yaho mfumo ujao nge pasiwao haina mndru yanasibishiwa na suala harumwa le suala linu, nge pasiwao ye hakimu wa matafiti yamwishiliye. Yapvo ngarambao ya ukana randzi ndo mfumo ujao, randzi ndo mfumo ujao, owandru ikao ngo zaidi ya 56, rika rimwambiani, zaidi ya 56 personnes walio harumwa omjarada unu, mengoni mwao Houmed Msaidié, Belou, Siti Kasimu, Kiki, nana wajao Muhammad Abudu, nana wandru wendji walio harumwa omjarada unu, nge pasiwao waishiliwa ne hakimu wa matafiti, haukana holiho ndao shenda katsi hule na kume. Na si ngarimwambiao ni ya ukana e sirikali kwatsina pvopvira, kwatsina shawiri, nge lazimu wo wasede, nge lazimu wo ye mahakimu yahatru yake indépendant. Ngaridjuwa ya ukana ye waziri wahe matangazo havurwa ye mashishio msafara ya ufanya hunu, haukana e arrêté yafanyiwa ne Union Européenne, aroneshe ikao shahe Union Européenne, haurambe no udzima wa Union Européenne, ikao ukauamrisha yeze ntsi pia ikao ndo zilio na msharikiano ndawo na yele kungumanyo laho udzima weze ntsi za ki Europa, nge pasiwao ye mahakama yahatru, ya mahakama ya haina ntsi yapvo ike indépendant. Nge lazimu wo ye mahakama yake indépendant, ye majuge yake indépendant, kwatsiloka influence baina yahe pouvoir législatif ne pouvoir judiciaire. Nde mana ikao rimwambiana ukana ye makamu raisi wahe le daho laho wanabonge haka hatrendeya ujumbe ya iho Vienne, ili yende ya certifielwa, ili yende ya certifielwa o mjarada wu hafasiri ya ukana nge pasiwao haina ntsi ya francophonie yistehi o mjarada uwo, na haina undru atsudjo stehi, nge lazimu ye démocratie ne liberté ne indépendance yahe mahakama istehilwa. Nde mana ikao kwopvopvira harumwa suala hama ndalinu ye mahakimu wahe ntsi yahatru nge lazimu wakane ye ende o uhuria wahao ili wajitamuke. Rimwambiana ukana le suala la citoyenneté économique linu, ye parquet ya Moroni kaitsina mhono, kaitsina dzitso harumwa ele suala linu, linu ngilo na ye mahakimu wao she ikao ndo wanasibishiwa no omdjarada unu. Narimwambiana ukana omwezi wa tsumu unu ketsubidi uhise, nge lazimu wo Rais Colonel Azali Assoumani yadjibu ye mahutadjio yahe mahakimu mfukare ikao wasinyi ye memorandum ya ulazimu Colonel Azali Assoumani yastehi ye ordonnance yasinyiwa ni juge Al-Yaman, hafasiri ya ukana nge pasiwao Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yalawe ha haraka yende yatsahe unono, ha ustehi ze ordonnance mbili ikao ndo zasinyiwa na juge Al-Yaman. Yeke sirikali wende kinyume na ze ordonnance izo, ye mahakimu wao ngwaona idaraki ne nafasi ya usezise ye Cour de la Justice ya Union Africaine. Quitte même ngapvo reseri ikao nde djofanyiwa djumwa mashtaka yahe Union Européenne, nane ze ntsi zahe ye droits de l'homme. Yapvo trende wambwa trende rende haukana koshuwa kopvopvira harumwa le suala linu. Randzi ndo mfumo ujao. À partir yaho mfumo ujao, nge lazimu wo ye mijarada inu ibulwa, ye mijarada yahe ye citoyenneté économique, haukana rimwambiana ukana ye sirikali ngwendao harumwa midufari, ndrongoo, ngwendao harumwa midufari, ili wandze wahundre dzitso harumwa omjarada unu sha hunu kopvopvira. Kopvopvira haukana ngaridjuwao ngasi ma informés djumwa omjarada unu. Rimwambiana ukana ye majuge ikao ndo walona wahe ntsi yahatru waonana ele djio la leo. Waonana ele djio la leo, owaka hadhir, owaka en vidéoconférence, owaka harumwa telefoni, wahisa wakubaliana ukana haina mdzima ndawo yapvo ngena omjarada unu. Omjarada ula Abu Dhabi, haina mdzima ndawo ngena omjarada unu, nawo wahisa nge lazimu wo ye mfumoraru kabili, haina mndru yarande ye raporo yahe, haina mndru yarande eza lazimu, ili watsina ulatsa wakati à partir yaho mfumo ujao, owandru wanu wandiswe ishiliwa ne mahakimu wa matsafiti. Yapvo ika wandiswe ishiliwa, ye article 190 ya code pénal yahe ntsi hatru nge lazimu wo irumishihe. Haina mndru udjo parwa ni hakimu wa matsafiti yadje ishiliwa, haina dhwamana yalo nizo, haina dhwamana yalo nizo, nge lazimu wo apvo nge yatsuwe ele koti la udhwamana walo nilo, ili yende yaishiliwa ne hakimu wa matsafiti. Ine mana ikao rimwambiana ukana ye mahakimu wanu wontsi pia watsanganyiha leo inu pvo 15 heures zahe le djio, na wontsi pia unanime, kapvatsi hata ya déserté, malgré ze tentatives zahe ye sirikali, wakahandza wahule owandru wanu, wakahandza wandjiye wahundre taratibu ili wandjiye harumwa yele suala linu. Lakini wapvatsana ye matsa, ye mahakimu wapvatsana ye matsa, na nge lazimu we sharia shistehilwa. Na Colonel Azali Assoumani katsina shuwa, mwambiana ukana katsina shuwa, nge pasiwao Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi haustehi ye sharia, haustehi ye ordonnance, ketsu lazimu omwezi wa tsumu unu uhise, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yedjaroha pvondze yende yatsaha dzihiro. Na ika Azali kadjadjibu izo ikao ndo yaamrishiwa ne mahakimu haustehi ye sharia, yapvo ye mahakimu ngwadjoka harumwa ye wadjibu ya usezise ye cour yahe justice yahe Union Africaine, wasezise wadjau nana ye cour yahe mahakimu ya droits de l'homme yahe ye Union Européenne. Hafasiri ukana o wakati unu rishiya djana ye mudiri wahe jumba la uraisi, mhuu wahe idara hazo jumba la uraisi, hamba ukana ye Komori ngiyo harumwa Union Africaine. Yapvo ye position ya Union Africaine harumwa le suala la Ukraine, iyo ndiyo ye Komori wadjo udunga haustehi ye Union Africaine. Hazamba ndro ya ukana ye Komori ngena mikataba mindji nda yena organisme international. Yapvo nge lazimu wo kopvopvira. Nge lazimu wo Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, nge lazimu wo Colonel Azali Assoumani yastehi yele suala linu. Inde mana ikao rimwambiani ya ukana dakika Dakika ndzima. Rimwambiani ukana ye mahakimu upande wahe ze memo mjarada wa Abu Dhabi, ye mahakimu wanyisa ye ze paja ukana ngamdjuo ukana ngizo zindji, wanyisiana e mijarada inu, na nge pasiwao pvanu ne mfumtsanu kabili, nge mfumtsanu kabili e mahakimu wanu warudi waredjeilane, ili wende waone e namna ya huishiliya o wandru ikao ndo wahusiana no mjarada unu. Ngwadjo redjeliana ye mfumotsanu kamili, ili wende waone o mjarada unu. Na pvanu ndizo rizambao. Yapvo apvasa inu ngelazimu ole suala la Sambi, ngelazimu raisi Colonel Azali Assoumani hanikiwa dans 48 heures. Harumwa ze 48 heures zidjao, watsike conseil juridique ikao yahe eka ngelazimu pvanu na 24 heures, 48 heures, ngelazimu le suala la raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi lidjibulwa ha dharura ne mhuu wahe ye daula, haukana eka conseil juridique kwadjadjibu le suala linu, yapvo ngwadjo rapelewa harumwa suala hama nda linu. Kopvo pvira rimwambia no kana etrende ngendao ye makati yanu, inde mana ikao le suala linu karina udjuwa ulirantsi. Raisi haka pvondze, haka harumwa uwade, wapvasa inu haredjei, ngelazimu yastehi lera 48, rimwambiani 48 heures, ngelazimu yadjibu, ye mhuu wa cour d'appel ngelazimu yaparwa, ngelazimu raisi yadjibu ye ordonnance, au rambe memorandum, ikao ndo yasinyewa ne mahakimu wanu, ili raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yanikiwa ye haki yahe. E sirikali ngwadjo udjuwa ukaza sho nde manyo waharaye, sha hunu pvao ye mahakimu wao, ha ila détermination walo nayo, ngwone wadjibu ya usezise, haina pvahanu ikao ndo pvwa usezise ye makati yanu. Mdada Biswali ya djibali ya parwa mbaba Tchenko randzi nda iho Montreuil. Ngaridjo humnika omrongoo ili yadjitamke harumwa ompango wahatru unu hama nde kawaida. Na pvatsina umwambiana ukana harumwa ze ntsihu zidjao, ompango wahatru ngaridjo udunga harumwa ze sheni mbili zahatru. Mdada Biswali hatru kwa luparo mbaba Tchenko. Salamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, Badruddin. Habari za masihu, mdada Biswali? Kheri, salama ya amani, Badruddin mtukufu. Almuradi harumwa omdzo wa mwando risa ripvwa ndzima ngarendeleao, ngaromba Mwenyezi Mungu, ike iyo rafunga leo inu, ike rifungu harumwa ndzia ya uhaki, Mwenyezi Mungu yarikubaliyeyo. Mdada Biswalihi, harumwa ompango wahatru wa leo inu riredjelana harumwa le suala lahe ye citoyenneté économique, ngilo na trende rende makati yanu haukana ye mahakimu walona omjarada unu waonana osiku wa leo inu randzi ndo pvo 15 heures kamili, à l'unanimité wakubaliana ya ukana kopvo pvira ngelazimu à partir yaho omfumo udjao, ngelazimu harumwa omfumo unu wo harumwa le suala la raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, holiho raisi haka pvondze, baikwa mdzima ngudjo henda na urenga haki harumwa omsafara unu, sha ngelazimu raisi asa waswili, ngelazimu pvanu 48 heures, raisi ngelazimu yadjibu ele suala la raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, ili yadjo hundra o nafasi ya wahe yende yatsahe wo unono. Na hunu wadjao, harumwa le suala lahe citoyenneté économique, baanda ya wonana usiku wa leo inu wadjau, sha wanikana pvanu ne mfumontsanu, ili haina mndru yende angaro mjarada wahe, wadje waone enamna ya hwandisa ushiliya owandru ikao ndo wapasiwa no mjarada unu. Mdada Biswalihi, ngawana omrongoo, ngelazimu kabla yaho mwezi wa Ramadhani uhisa, ngelazimu raisi Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yahundre o nafasi ya wahe, yende yatsahe dziro pvondze, ha ustehi ye sharia. Eitso ndizo eza lazimu ngazidjo rumilwa. Mdada Biswalihi, ngawana omrongoo. Marahaba mendji, mwanama mtukufu Badruddin, haukaya he namna ikao ndo wandisa le suala linu, yo nde helu Wakomori wahutadjiao, kabla ya Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, e hafanya, e kadjafanya, mande heli ze ndrongoo ikao ngazendeleao, sha onono wa kibinadamu ngo wadjibu uhusu Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Auyapvo, mimi mwanama Badruddin, hele suala linu ikao lotsi handani, sha le suala linu ngariliombea, udjabuko rikauombea, be isho harika kinyume yahe owandru warumishihao harumwa entsi, ha upande wa sirikali, ika kinyume yahao, yahombelea namna nyirwadjine, sha sisi rika handza Azali Assoumani yaredjei harumwa entsi, ili ye mahakama yanu yadjo yapvire he namna kikawaida ya kisharia, he namna ya ladhimu yapvire. Uka, pvanu, kweli Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, kati harumwa owandru ikao wafujarisa entsi, ani, warende entsi zitrendwa zidziro, wadhulumu entsi, kadjatilo mengoni. Sha holiho ndo pvahanu yaliyo, no wasaya ikao ngwao pvanu, hasibabu Nde ze mali zinu, ngelazimu e haki ipvire, e mahakama yapvire, ama kabla ya upvira ngelazimu yahundre none wahe. Apvo nge apvo mimi mwanama Badrudini, ngelazimu owakomori, ha luha ndzima, ha mrongoo mdzima, ngwaonesao uka ngelazimu wadjuwe e haki ya Ahmed Abdallah Sambi, e maha 5, maha 4 ikao nge shivani, bure bure, au harende, yo humkinishiha, sha ngelazimu wadjuwe, hafungwa ha haki. Eka kadjafungwa ha haki, ngelazimu e mahakama wao wadjulize, hama ndo wandru wadjine wafungwa malahoni, hasibabu shetrendwa ndisho wisho, nano watsu ufungwa, walomo hazini, ni shetrendwa ndisho wisho. Apvo nge apvo mwanama Badrudini, owakomori wakantsi ha matso ya howazi, ha ulindiya le suala linu, umkazo kifu halo mwanama Badrudini. Ndana Swalihi wa Chubalu Faro wa Baba Chenko, usiku wa leo winu pvo saa 9 zahe eledjio, waonana wa emahakimu walona omjarada unu, randzi owasinye memerandomu, hudja owandru ikao ndo wandzo wadunge omjarada. Sha hunu, harumwa mahakimu wakao décider mfukare, mdzima harumwao, ridjuwa ukana mdzima harumwao, owakati wananya owakao décider ye stratégie ya lazimu waibali harumwa le suala linu, e mdzima woyi kadjandjia harumwa ye stratégie. Baisho wananyao kwatsudjuwa za barendini, si wahandjume ngaridjuwao eze mbio ikao nde sirikali wendao, e mdzima woyi kadjandjia harumwa ye stratégie. Almuradi pvala rimnikane miadi ya ukana, haina mndru udjo nda dingoni, udjo trahi owananyao, udjo trahi ye nation, udjo trahi ye mahakama, owakomori ngwadjo humdjuwa. Kadjandjia harumwa ye stratégie ikao ndo wadjoka, ndo wakao hi décider, lakini baishe mdzima nde yabaki, wanikana miadi ya ukana ngwadjo enda jusqu'au bout. Holiho raisi yaka pvondze, hanikiwa lera 48, ili yastehi ye sharia yadjibu, na maudu pvo tasi mahakimu wanu, ye mushawiri wa habari za mahakama wahe raisi, ndo yorukambwa conseil juridique, ngudjo rapelewa, ili yaisheleziziwa le suala linu, ili raisi yastehi ze lera 48, haukana ngelazimuo e sharia shistehilwa. Ndarabi Swalihi wa Chubalu Faro wa Baba Chenko, le suala linu ngolidabuo namnadje? Mwana Badrudini, pvanu zinkazidjanisa leo. Endelea. Haukaya ngaresheleao, si ndo wambiwa e hadisi yahe e djazi ya Nuhu. Ukaya omtsaho yavukishe owanadamu, hawanisiza mwana hahe ikao ye wahahe, ama Mnyezi Mngu hamba uka tawa oliho kadjakiru sadjaza hamba uka tawa urengo wa ukubali, utawe wo baisho aye mwana haho, ba wo tsi mwana haho, udungele, ubale wao wende zao. Wao ndo wavuka mwanama Badrudini. Ama e kingazidja ya kihatru, ngapvo mna hadisi tsola, ko si ndo rido ambilwa ye, heni yenda pvala utsutsaha na beya ndo ambilwa uka katsaha na beya, kwazihoni, yendo djuha, iyo nyakakiri, yetsoluha, amsale dzulu, hambalala apvo pvuhomo. Ani, wo mndru wa dingoni, ikao ye katsutsaha na beya, wo mna shenda dingo, uona wala wamba ukaya, wao mndru kantsi yena uwamba shuwari. Kadhalika wakati rilo nuwo unu ukaya, ho windji, wisaza roho zahao, zidungu mali, ziratso watwani wani yontsi, apvo nge mndru hama ndo uwo, kabla rahale djamdjuwa isimu, au radjamdjuwa ndini ye daftari yahahe, omzalishihani wahahe, sha ngarelewao ukaya wadjibu pvaparihane pengwa, ikao lo djo katiti, ani, mndru yaredjei dingoni, ha faida titi za kinafsi ikao kazina mbalale una mau. Apvo nge apvo sisi ngari aminio, heni djo amini uka ye Mkomori ngelazimu yaonesa ilmu yahahe, o watwani wahahe, o mzalishihani hohahe, he famiyi yapvuha, ho mdji yapvuha, he babu yapvuha, ngaridjuwao ukaya eka ye mtukufu, lazima atukuze ze ndrongoo izo pia, yadunge uwo haki wa ilmu yahahe, ili yaonese Wakomori ukaya, mi mwana Mkomori, nami ngamsikitiho ne zidjiro harumwa entsi, au ngamsikitiho na dhuluma ukao ngopviro harumwa entsi. Apvo nge apvo mimi mwanama Badrudini, eheli niwonao owananyasi sita wao, ngariwombeao Mnyezi Mungu, ngariwombeao Mnyezi Mungu, waamini e tumu waifungao inu, waamini e mwinyi huirenga, ili yawadunze ndzia ndjema, ukaya ngelazimu wastehi Wakomori, wastehi heki ya iyo ntsi, wastehi uka wasomwe ilmu ya udja wadafiwe ntsi, sha tsi mna ilmu mtiti, wa kibatani, wa mdjeshelwe e nafsi ya mndru, wayeshe. Yo nde ni mimi nelewa o wananyasi wanu nele swala linu, na mi ngam amini o udzima wa Mwenyezi Mungu, na wa amini ukaya, wo mawatwani, na ngwadjo ulawa mawatwani, ho handza he Rabbi hale hale iyo. Upande waho mjarada wa hele kalbadjari lahe citoyenneté économique ndilo ilo, owandru ikao ndo wanasibishiwa harumwa omjarada unu le tengwe la Houmed Msaidie na Belu na Siti Kasim, rumwambiano kana walona kushu zivudjao harumwa le suala linu. Ngepaswao apvo nge bandia omjarada unu ye mahakimu wao warudi waonana osiku wa leo inu, sha ngepaswao waredjeilane ye mfumtsanu kabili, haukana haina mndru harengeze nkade zahe, hapvo yaukana rimwambiano kana zaidi ya nkade 105 ndo zilio harumwa omjarada unu, zaidi ya nkade 100, haukana 35 na 56, yapvo ngelilianao nkade 81, kalibishi nangu lo djema. Ngepaswao apvo nge waredjelane mfumtsanu, ha fasiri ya ukana, wadje wadécider enamna wadjoka handiso ishiliya owandru wanu. Kwapvo pviri harumwa le suala linu haukana, hante parquet. Ye parquet ya Moroni kwatsina dzitso harumwa le suala linu. Nana ukana, kwapvo pviri haukana, hulawana na arrêté yatolwa ne Union Européenne, ya amrisha ye démocratie totale ne indépendance yaha haina mahakama yaheze ntsi zahe francophonie mahsusu, ngepaswao wadjau harenge funvu, hende hacertifielwa ye makamu rais waho wanabonge, Maître Bako ikao mndru wa sharia, waziri Djae Ahmada Chanfi yaka pvanu wadjau, havurwa ye mashishiyo, hambilwa ye indépendance yahe mahakama ngiyo primordial, yo ngiyo indiscutable harumwa haina ntsi ya francophonie. Kwapvo pviri harumwa le suala linu mdala liswali, ngepaswao randzi le mifumo idjao, owandru wa Belu na Houmed Msaidie wakaye mbeli zahe hakimu wa matafiti, ne article 190, ngelazimu irumishi. Mdala biswali wana mrongo harumwa le suala linu. Mwana Ahmadu Rubini, owandru wa wavumbwa yapvo ya umakungwe, ya umakungwe ikao ngwadjulihanao harumwa zitrendwa, harumwa zitrendwa hama ndazini. Zitrendwa za mraba yentsi, izo tsi za leo, sha wazirende muda, haukaya waka upvira, wana makri na makri na ndzia, wepvira, we hata omwiso wahatwalisha yentsi. Licha wakati wa leo unu, ngelazimu wo meya ikao ngoheyao hauka, utsidjuwa zoka mwanawe Badrudini, e makuhani waka warwala yentsi, wakana imani yindji ya ubaliliya, ya unika sheo wandru wanu, ho windji wahao, wapvalingo harumwa e maha miraru inu. Apvo nge wanazidjana ikao ndo waheya wapvasa inu, ha maarifa ikao, maarifa yao yakatsi mo zitswani hao sha yabakisha harumwa ze mpado za midji, izo wayapvitsao, hata omwiso ngwadjoka traité harumwa ze mpado. Uno, ondo wadjao, wambe lazimu wanadamu wakubali uka, wongo ne elimu yao na ungwandzo wayonese. Apvo nge apvo mimi mwana wa Badrudini, owandru wanu ntsu amini uka ngwaona pvanu wapvira haukaya ye liste isosomeha, pvanu rekati leo, maudu, ekati maudu, ndo shao, sha e liste isosomeha, na kapvana udja samaha yaho wandru wa, e samaha yahao no Wakomori, yo ndzima. Ngelazimu ze mali ziredje, apvo nge ibakishe zifungo, zikubaliwa samaha, au zikaka zikubaliwa. She mali yaho Wakomori, yo ketsina samaha, hauka, inu tsi mali ya mdzima, inu mali yahatru sontsi. Apvo nge, heni tsudjo samihi nge ne haki yahe, yadjuwe, yakeka samihi, e ntsapvo mili ya Komori. Apvo nge mimi mwana wa Badrudini, ngamomba Mwenyezi Mungu, ukaya owanu wanu, ze liste za usasoma, nana wasaya, ridjuwa ukaya ngwao pvontsi yapvo, ngwao ne ze mali zinu, sha ngarombo Mungu wapvenulwa, au wapvenuhe, uhusu enamna ze mahakama zidjoka henda, ilo wanu watekeleze haki yahao ne Komori, na si ngariwombeyao ukaya, ndo mwiso waheze ezi zahao, apvo nge lazima riwonese, uro wana wa Komori wasoma, waonese uwatwani wahao, haukaya, ngawaye sana bwa ngozi, ridjo pvahanu pva dzitso na dzitso, yapvo kapvatsi pva upvenya, sha dzitso ha dzitso, na ila filmu yambwao uka Dent pour dent. Apvo ngiao mimi mwana wa Badrudi, leo ngo ntsongezo nembe hadjuwa ta mwiso ndrongo shizungu ikao, ntsushidjuwa. Endelea mdada Biswali, endelea mdada Biswali. Badrudini, haukaya ngatsina utungu, no tsi utungu wo rwahitswa. Ngatsina utungu, sha ngatsina utungu ho usikini wa harumwa yentsi, no pvanu wana hatru warudia, no wakati lo no nendra tibwamba ka efamiyi yangu ilo Komori ngedjo kamla hindri, wakati ka wentsi yahatru, yo ntsi nyi tajiri, yo ntsi ya sheo, yo ntsi ya adabu, yo ntsi ya dini, yo ntsi ya kiislamu, ne ze ndrongoo zidjiri harumwa yentsi, zitsongeza yentsi wiyo, ngeheyawo dufu la unayi na usikini na urongola nayi harumwa edunia, hasibabu ndo wandru ikao wetrendeya mwanama Badrudini. Marahaba mendji, mdada Swalihi, watsikubali upara wamba ba tsenko randzi dayi ho montre wadjitamka harimwa ompango wahatru wa leo inu, ye mwananyasi Sagafu randzi dayi ho Marseille, haka haripara ngaridjo mnika omrongoo ili yadjitamke harimwa ompango wahatru wa leo. E mwananyasi Sagafu, mkinishiya ukana nge harimwa onduri wa kisharia, yawo ngiyawo liho mwananyasi Sagafu nge harimwa onduri wa kisharia, ngaridjo buliya wakazi warenge omrongoo, ili wadjitamke harimwa ompango wahatru wa leo inu, miongoni mwa wandru ikao ndo wariparao pvanu, suala la kisharia na mndru wa kisharia, nde yarenga omrongoo ili yadjitamke pvahe kisharia. E mwananyasi Maître, mkinishiya ukana nge, ngapvo wandru ikao hata mpaka ndapvasa inu raha kwadja djushiya eze la tabu, ngaridjuwa ukana ngasi harimwa mwezi mtukufu wa Ramadhani, yapvo bila shaka owandru wendji woka harimwa eze ela tabu hata hundra emakati yanu, sha holiho, nwambiana ukana ngasi harimwa masuala ya kisharia. Ngaridjo tsaha owandru wa kisharia ili wareleze ele suala linu kisharia, inde mana ikao. Oui, Said Larifou pour l'appareil, merci. Pvo ngamwishiyao Maître Said Larifou, rikandza ritsahe mwananyasi Maître Said Larifou ye makati yanu, karidja mparisa haukana, mkinishiya wandru wendji ngwao harumwa ye taraweha bila shaka. Sha ngaridjeyo harimwa ye mipango yahatru, rimwambiyani yaukana mdizo wahisa waonana leo ye mahakimu mfukare, ikao ndo warema isho ndemanyo ili uamrisha ye sharia shistehilwa ha usinya memorandum yahao ikao ngelazimuo harimwa kabla yaho mwiso wa Ramadhani unu, ngelazimuo Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yalawe yende yatsahe dzihiro ha ustehi ye ordonnance ikao nde yasinyewa ni juge Al-Yamani, yatolwa ni juge Al-Yamani, ili yende yatsahe dzihiro ye makati yanu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi. Djapvo ko watsanganyiha wadjau ye mahakimu mfukare wanu, ili wonesa yaukana nge pasiwao apvo nge ha haraka ye makati yanu, ha haraka nge pasiwao, waonane, waredjelane ye mfumtsanu, ili ye sharia shistehilwa ye makati yanu, ili haina mndru yabaliye memorandum yahe, yende yatsanganye ha fasiri yaukana randzi nde mfumo ujao, ngelazimuo yema owandru wanu wandiso ishiliwa ele tengwe la Humedi Msaidie Belu, Siti Kasimu Kiki, Muhammad Abudu, nana wadjau Abu Ashrafi, ngelazimuo owandru wanu wandiso ishiliwa randzi nde mfumraru, randzi nde mfumo ujao kabili haukana ketsubidi owandru wanu walale mtsandzani, ngelazimuo ye sharia shirumilwa. Ngelazimuo ye sharia shirumilwa ye article 190, yistehilwa irumilwa ye makati yanu. Inde mana ikao rimwambiyani yaukana ye makati yanu rimwambiyani ndro yaukana, le suala lahe citoyenneté économique, karina udjuwa rilirentsi haukana ngapvo wandru wendao midufari wandze le suala linu life. Rimwambiyani yaukana baanda ya waonana leo ye majuji mfukare, ngapvo mdzima ikao ha déserté wakati ikao owananyao waka udécider stratégie walazimu waibaliye harimwa yele suala linu. Rimwambiyani ndro yaukana le suala linu karina ulirantsi wala karina udjuwa rilitshililiye. Na haina mndru udjo enda mna shadadingo ye makati yanu harimwa le suala linu, owakomori ngwadjo humdjuwa haukana koya lendza mndru mvu, sha wo ndo watsanganyiha. Owaidi wontsi piya wo ndo watsanganyiha mbo ukana ngwandzo ye mahakama yastehilwa. Apvo nge haina udjo redjei dingoni harimwa le suala linu, owakomori ngwadjo humdjuwa. Inde mana ikao ye makati yanu, ngaridjo redjeza e antenne iho masiwani, ili ritsahe mdzima mengoni mwa wandru ikao ndo walio iho masiwani pvao, wajadidishe windji wa maelezo harimwa le suala linu. Mwananyasi ulo masiwani, ye réseau ketsu roha ndro. Ye réseau ketsu roha ndro ye makati yanu. Wenge ngaridjo uishiliya Usifa Muhamadi yadjikubali yaparwa Belu, na ulindiya mwananyasi Sagafu yari waswili. Ngaridjo uishiliya Usifa Muhamadi yadjikubali yaparwa Belu, harimwa ele suala la husiana na citoyenneté économique. Usifa Muhamadi yadjikubali yaparwa Belu, ngaridjo mwishiliya makati yanu. Ngaridjo mwishiliya Rais Colonel Azali Assoumani. Parlons maintenant de l'ancien président, Monsieur Sambi, qui, si je comprends bien, il est toujours en résidence surveillée depuis 2018. Qu'est-ce qui va se passer pour lui ? Pourquoi il est toujours, depuis 2018, interdit de partir, puisqu'il est malade et qu'il voudrait se faire soigner ? Est-ce que vous pouvez nous expliquer ? Ben, il faut poser la question à la justice. Pourquoi la justice ? Ben, il est sous les mains de la justice, la justice décide. Moi, je ne me mêle pas dans les affaires de la justice. Ou qu'il me dise qu'un juge lui a donné l'autorisation de partir et que je refuse. Est-ce que vous pouvez nous rappeler pourquoi il est assigné à résidence ? Les gens qui étaient arrêtés, c'est parce qu'il y a des motifs. Le motif passé, c'est ça. C'est le problème de la citoyenneté, c'est le problème de détournement de l'argent qui a été vendu pour faire sport et qui n'a pas été versé dans les caisses de l'État. C'est ce qu'on a dit. Il a été interpellé pour le moment. Là où je suis d'accord avec vous, il faut que la justice aille vite pour faire le jugement. Et une fois le jugement fait, c'est à moi d'agir en ce temps-là. Et donc pourquoi depuis 2018, la justice n'a pas fait son travail, puisqu'il y a des preuves avérées ? Allez demander à la justice. C'est un peu long quand même, cette justice à deux vitesses, c'est un peu long quand même. Mais les gens qui ont été jugés, on est en 2022, Monsieur le Président. Je les ai graciés, les gens qui ont été jugés. Allez demander à la justice. Mais ça, vous pouvez, en tant que chef de l'État, leur demander d'accélérer la... Puisqu'ils ont des preuves. C'est ce qu'on a dit. 2018, 2022, Monsieur le Président. On a dit accélérer la... D'accord, très bien. Et vive la dictature. Pvanu wa prison, yawe wamtria prison sirikali, wamtria prison mahakama. Mahakama wamtria prison barini. Wamtria prison kawafanyiwa rapport. Yapvehwa, yafanyiwa rapport ne madéputé. Eke nusu wabo yekubali. Ye, bien sûr, wahali walikubali. Yafanyiwa ne madéputé. Sha ye haikubali. Haikubali, uka ngosheleo, ukao, harumwa interview yafanya, ngono, haikubali. Eheli hamba ndrongo zindji kweli zidjiri, yeka ndaka udjuwa, kauhada, hata havumba madzina ya wanu. Havumba madzina ya wanu, ngosheleo, no, ukao. Ulo ulifunga djana, ulo ulifunga djana. Pvanu, ulo ulifunga djana, ulo ulifunga. Ulo wala, donc, ani, walo kalilo incompétent, t'es incompétent, sha ulo wana hafu, walo yabo. Mosi. Ako ngari kuti. Donc, c'est le même mahakama. Ndi mahakama kana président Sambi, ndi mahakama kana président Ikililu, avec ses défauts et devoirs. Ndi mahakama kana. Ako ngari sa udjuwa, ni keba ni makulu ndroze, ni na be mahakama kana, ule djau ya kani. Ako tuko, il faut assumer. Petit problème titi. Une problème ya 480 millions de dollars. Une 200 milliards. Halafu una pvanu ngona volé zindji. Donc, les gens, donc, une question ya ukana, aujourd'hui, harumwa ndrongo za 200 milliards de francs congolais, quand même, ye impliqué wandru wendji, wale yabo. Mimi, ntsamba kana endini, ukana ntsamba kana na lihukumu, elihukumu. Ole hukumu, ramba djau ya lile mapesa, mdjwamba kana mhukumu na, izo ndrabo, wao, ntsamba kana na hukumu na, ntsamba wao. Donc, il faut chercher toute la vérité, et namna nadjowana, namna keke mahakama ngao, ke mahakama djokase, yashinde, yendelee haraka. Mais pourquoi les gens sont pressés ? Ils ont le konziani, yambe mahakama ngao incomplet, en tant que responsable. Si mia de mwezi. Sumia Mungu anbe kalima layini. Kalima layini, numie waye morais, waye Mwezi Mungu, aridjaanlie amani na usalama harumwa ntsi. Harumwa suala lilo, nitsahe, numfuarie no rais we daula. Mana za kweli, baanda mtru amia Mwezi Mungu, rais we daula wo astahiki afwariwe. Simfwaria rumnumie ake mtru wa huswamihi. Ake mtru wa husuluhisha. Naam, mama tru, mama Zadu ripara, assalamu alaikum. Alaikum salam. Habari za masihu? Salama, salama. Mndru ngono amale djili rengwa mbapvi, c'est normal, yo nde ndo ulemevu wahe tsumu. Sha ngudjo djuwa wendelee. Mama Zadi ngana omrongo harumwa mpango watru wa leo inu, ye mahakimu waonana osiku wa leo inu, ili waremane ye magundji. Ngelazimu harumwa ze lera 48 zidjao, ngelazimu Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yahundre le djawabu, haukana ngelazimu Rais Azali yadjibu ye memo yasinyewa ne mahakimu wanu, haustehi ye sharia. Djapvo ko usiku wa maudu pvo tasi, ye mshawiri wa habari za mahakama wahe ngudjo parwa yaisheleziziwa, ili ze lera 48 zistehilwa. Sha wadjau, harumwa omfumo udjao, nge pasiwao owandru wazingarwa ne likalibadjari walona ze kushu zitsuhao madji, ntsudjua madji ya ndrini, ntsudjua ngapvo walanesa, wavudjao, ngapvo walona, ani, wo ndo udjo udjua mama Zadi. Sha nge lazimu à partir yahe mfumo udjao, owandru wanu wandiswe ishiliwa. Le tengo ila Homedi Msaidie, Belu, Siti Kasimu, Abu Ashrafi, Muhammad Abudu, Kiki, tengo djindji lio ombapvani yapvo. Mama Zadi, ngana mrongo. Naam, basi, assalamu alaikum. Alaikum salam. Hadani tsumu ndjema wananyasi, maislamu pia, ritimize hasana masalimina, kamgwa benze. Amin, amin. Izo riomba ndo tsukaya handani ngareshelezesao ye majuji yanu, kawatsike udjutsahi mwananya. Na warentsi, wake nkonyo ndzima, parce que waremwa, waremwa, kaundwa lone mahakama, ngwarendesao nayi, kwa kufanya ndrongowo, bahi leo na ufahamu. Mwezi mtukufu unu, washele Mnyezi Mungu, washele mswafu wa rema, ha? Watsidja wadjanusu, wadja watrahi, bahari wamenasewa, hau bahari wandzo wahulwa ha mapesa, he majuge, na mweshele roho ya mwanadamu ya fundi mtukufu yarengwa utaji, maha mine ya kamili yafungwa mahala, tsi mdrumshe, tsi wana, tsi lopitali, yo unu binadamu hindri, he majuge. Ngapvo mdzima, mama Zadi, ngapvo mdzima osiku wa leo inu harumwa ye majuge mfukare ikao ndo ulona omdjarada unu, o wakati ikao ndo wakao décider wafanye ye stratégie yahao, ngapvo mdzima ikao kadjandjia harumwa omdungano unu, raha kwatsudjua za bari. Almuradi bala rikari mnikani miadi ya ukana, haina udjo nda kinyume na ye majuge wanu djumwa o ukombozi wahe ye mahakama, Wakomori ngwadjo humdjua, haukana bila shaka. Nana, wadjo wasulisha omdjarada unu, Wakomori ngwadjo wadjua ili wamreme mdai. Mama Zadi. Nde hali iyo, nde hali parce que singa djua ukaya ngapvwadjo menasewa, hau wakorompewa. Na watsikubali, wakubali mwanadamu madzi, mwanadamu udjofa maudu ya wamenase, mndru natowe roho yahe fidiya, ni yake mrahafu, yafe mrahafu. Sha mndru atsikubali yadje yatrahi wananya, yadhulumu roho ya mwanadamu fundi wa kamili. Hari mahakama, ni mahakama hindri? Mwanadamu yafungwa mahakama mtitso mjije. Sha kamtso mjije, mtso mnata mwanadamu ulo mwade. Ya lazimu ende ya traité. Nge mdje mte mhukumu. Kasu, leo wananyanyisa wawo. Wasiale kili kabasi bonge azafu ulwa yende ya traité warandzi. Fatsuze watsona hata bankudi, atso harumwa dossier hata, hata, hata. Ni pvanu binadamu hindri? He wananyasi majuge, namretse ndo kavavo, namretse ze trahizo. Baishe, baishe mmenasewa, Mama Zadi, pvanu, kapvatsi, Mama Zadi, Mama Zadi, Mama Zadi. Sha mtsikubali na Mnyezi Mungu, mtsikubali na mkedanya Mnyezi Mungu, Mnyezi Mungu ngudjo mwaniliyani. Mtsikubali mwanadamu hadja mshangazani, hau hadja mhuluni ha mapesa bo wanadamu. Henye. Mama Zadi, harumwa le suala linu ngaridjuwa yokana, harumwa udzima wahe zentsi zahe, zentsi ndjeu, nde ndamba yokana, nde Union Européenne, wasinyewa arrêté, ili ezentsi ikao ngizo na msharikiano na mkataba, ndawo ne zentsi zahe Union Européenne, ngelazimuo wastehi ye démocratie, ngelazimuo ye mahakama yahundre nafasi ya wahao, ngelazimuo eze pouvoir zilo harumwa zentsi izo zistehi ye indépendance yahe mahakama. Na hunu wadjau, yentsi yahatru wadjau ngefanyao partie harumwa wandru ikao ngwaona mkataba nda Union Européenne. Sha hunu wadjau, ye Farantsa, Eze ntsi za francophonie zilazimishiwa ya ukana ngelazimu ye mahakama yakana indépendance, ridjuwa ukana ye ntsi hatru. Juzi ye makamu rais wa ntsi hatru, owahe le baraza laho wanabonge, député Bako, hatrenda ujumbe wenda iho Vienne, ili yende yacertifielwa o mjarada uwo ili ye mahakama yakana indépendance. Sha wajau, ye waziri wa ye mahakama hunu Ulaya wajau, harudi tsena, havurwe mashishiyo juzi, yaja hunu, haustehi. Ngelazimu wo ye indépendance ya ye mahakama istehilwa. Na haina juge udjo menacewa ni sirikali, haina juge udjo menacewa ni madhwamana wa daula, nge harumwa ye wajibu ya usaisir randzi ye Cour ya Union Africaine huja ye Cour ya droit ya Union Européenne. Mama Zadi, ngapvo pvira harumwa suala linu, ngapvo majuge wadjoka umenacewa harumwa suala manda linu hata wasede. Écoute, shiya raison de plus, kama ngwao en sécurité. Ngono, kedja lazimu wake mdzima, hau waili, wadjo utraha wananyawo. Ilazimu wadunge ligne droite wontsi pia, wake konyo ndzima. Parce que tsa wao, ngwao ma protégés partout. Nidjo menacewa yapvo. Hau djo tsaha ya corrompewa yapvo, yakene preuve, yaonese ka pvanu tsifanyilwa djau, tsikazani ni corrompewa. Yadjonese, basi wao, waisa wadjulwa, wakazwe matso, ngwalindwa wi mahakama wadjuka uyapvitsa. Bahi bwana nyasi majuge, namdjuhe, mfanye mahakama ya kweli, na ndo wedzi wawo, wahiba ye fedha yahatru, wangamize ntsi yahatru, ilo maskini, itabihawo, hata umwezi wa tsumu mndru atsudjuka ushinda ulemba hindru yafungwe daye no wana, utabifu na we mapesa ngayo, sha ngatsukorengo na wandru wadzima, wanyisa, wadi wahimi, wadotowa zibwiyi, wadiwaza ubinadamu, wadiwaza usilamu, wadiwaza roho za wanadamu, wazidhulumu wo. Mama Zadi. Ndrongoo zindji za hwamba, tsutsudoka bo majuge, mtsike wahara, datsani, msa nganyi ma protégés, mtsikubali wandru wakati ya walona zikudi izo, wadi wamtrani nkudi tsena. C'est fini, namdjuse zitswa, mbuwe matso, mlamuhe, mfanye ze hazi zanyu comme il faut, mtowe Sambi mtukufu, yende aswanyi, yende aswanyi, parce que Assoumani Azali tso ngutsudjuha no usiku yende aswanyi. Pourquoi leo Sambi yatsudjo enda aswanyi walo mwade, buko waika kahidi, kadjadjoka hadja Komori, hadjoka fanya djuwasa ya hatrawa. Ngono, shemana hadja Komori, ndapvo yadjoka katsina hata ntontro. Mama Zadi, Mama Zadi. Akaya ngudjo, akauri ya zinu zakaumunda, sha akauri ya mahakama. Akafikiri kaka mahakama kweli, yadjo humjuge parce que ngudjoka katsina hata nkudi. Bahi na bule mtukufu watru Sambi, yende yaswanye, ba yeye mwanadamu mtukufu, Assoumani Azali ne groupe yahe iyo, warentsi upeu, warentsi wanadamu watsona, walona kiburi hata ya isa ya wadépassé hata wafe matso wafaze roho. Inu tsi haki zirongwa ndja Sambi zinu, warentsi waone haya, kawo ndo walo harumwa ze nkudi zinu, wandru pia sa ngwawadjuwawo, ze nkudi izo ngaziwanuka unayi, tsi haki. Tsi haki, Sambi natolwa, yende yaswanye. Mama Zadi, Mama Zadi, wadjarumwa. Nampene, nampene, hata jusqu'au bout. Wadjarumwa le suala linu Mama Zadi, ye sirikali watante namna pia wahandza wabaye zele suala linu la citoyenneté économique kwatsushinda haukana ye majuge ngwao ma déterminés. Sha wahundru namna indrwadjina ya utowa wandru omagobani illégalement watsudunga ye sharia. Sha wareme provocation, wandza wa provoquer owandzuwani, na ndo waleje zifungo za Muhammad Ali Swalihi, yake libre harumwa ye Ngazidja, waleje ezifungo za Ikililu, yake libre harumwa ye Mwali, hunu wasasanye Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, wamtre shivani. No wandru wao wontsi pia, waka wafungwa ha suala dzima. Leo inu hama ye sirikali ngwapvirao harumwa stratégie, yandza wa inciter ye masambistes, wa inciter owandzuwani, ili wandjiye mbalibala ya ubale suala linu, une stratégie de plus ikao irate harumwa le suala lilo. Mama Zadi. Naam, inu tsi haki za ndrongoo zirolwa wananyasi wa Ndzuwani, tsi haki hata. Sha pvanu Wandzuwani mrende, pvanu Wandzuwani wafanyilwa umatarau, parce que tsiyo, Mwali tsa wawe Ikililu tsuwo hafungulwa. Mamadou tsuwo pvahe hafungulwa. No ngaridjuwa ka wandru waka libre, malahoni hawo, wakadwa no wandru washe hawo, wakawada zi plaisir za hawo. Ngono ngwakana ka kwadjaka udwenda yi wakandza, wakahandza djo wandru pia, sha waka dahoni waka libre, kwatsi hama Sambi na ancien procureur, ancien gouverneur, pardon. Wandzuwani ndo watabishiwao inu tsi haki. Wandzuwani wanu ndo wananyasi. Wandzuwani wanu ndo wababa hatru, warizaliwa ndo wama hatru. Wandzuwani wanu ndo wanaume hatru. Wandzuwani wanu ndo wananyasi. Ye pvanu ina affaire hindri? Enu haine hindri yaho Wandzuwani? Ye pvanu Wandzuwani warende. Wandzua, inu affaire, ngwandzo guerre civile, ngwandzo watengo entre Mndzuwani na Mngazidja na Shirime. Mama Zadi, yo nde dernière cartouche. Yo nde dernière cartouche ye sirikali wandzo wairumie, hapvo waelewa ukana ko pvo pvira harumwa le suala linu, waka udjusa haraka haraka, wafunguwe wandru, watowe wandru mwa prison, ili wabaye le suala la citoyenneté, wahundre taratibu, wandzo wapuse o Wandzuwani, ani, ike kwatowa Sambi, ili pvao Wandzuwani wadjo réclamer. Ani yinde stratégie ikao riono wadjau, 2089, hau rambe 2009, wakati Azali yaka ufanya coup d'État, enamna ya pousser, ya pousser, ya pousser Wandzuwani, Wandzuwani, gwa, yarenge, entsi ngiyo harumwa instabilité, yarenge ezi, ani ntsi nda ila le même stratégie, Mama Zadi. Inu ngaridjuwao ka izo zambwa, zambwa ka Assoumani Azali ekandzo Wandzuwani. Na pvo wahadayo ende wadjambiza, ngudjuwa hende, henda dosi na le Sambi nde nawo. Wandzua inu tsi haki zo ndrongoo mfanyao nizo mfanyiliwao, ngarimana, ngarikozao izo mfanyiliwao, sha nyi wenyi kamtsonesa ka ngamkozao, inu tsi haki, inu guerre civile nde itsahwao, inu guerre yandzo itsahwa ma Rwanda, itsahwa Ndzuwani na Ngazidja, sha Mwenyezi Mungu djaaliya kefanyiha parce que rimélanger. Ngono, rimélanger Wandzuwani na Wangazidja, riza Ndzuwani, djapoka rizaliwa Ngazidja. Inu tsi haki, wananyasi Wandzuwani, namdjuhe, namdjuhe mdai, parce que tsa wao, re Mngazidja, re Mmwali, tsa walejewa ze ndjini zahawe, wananyanyi tsa wao, ancien gouverneur tsuwo, akazwa mahakama, ndzudjwa mahakama, inu affaire hindrini, mtukufu wahatru Sambi tsuwo nge Mmwali, hata utsubuliwa mwanadamu wa kamili, silamu, bwa silamu, mwanadamu ulo Mwali, Abdallah Bio Hassani tsa wala uda mfufu hata kafikiri bala kuku fidia Assoumani Azali, Mwenyezi Mungu atsofanya zahahe, tsa wao ngwawo wadjo ngwawo yapvo, kwatsuangaliwa, ufanyiwa mazinyama, sha. Marahaba mendji mama hatru Mama Zadi randzi nda iho Bobini wadjitamka harumwa ompango wahatru wa leo inu. E mwananyasi Sagafu harangariya harumwa ompango wahatru wa leo. Mwananyasi Sagafu, assalamu alaikum. Alaikum salam, mwana ma Badrudini. Habari za masihu, mwananyasi Sagafu? Salama, alhamdulillah. Mwananyasi Sagafu, ngana mrongoo harumwa ompango wahatru wa leo inu, waonana na majuju mfukare osiku wa leo inu, ili waramane ematsa, hapvo yaukana Colonel Azali Assoumani haisa haredjei pvo ntsi dju, nge pasiwao, apvo nge harumwa ze lera 48 zidjao, nge lazimuo Colonel Azali Assoumani yadjibu ye mémorandum yahe mahakimu wao, ili Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi yahundru nafasi ya wahenda tsahe le dzihiro. Maudu letasi, maudu letasi, nge pasiwao ye conseil juridique wahe yarapelewa ili yaisheleziziwa, yastehi e mémorandum inu. Eitso ndizo, ngwadjo urema milango wa lazimu wareme. Djapvo ko waonana wadjau harumwa le suala lahe le kalbadjar, lahe citoyenneté économique, ikao ngiyo na tenderende, rimwambieni ukana le tengwe la Houmed Msaidié, Belu no wandru wahe, ze kushunga zitsuhao harumwa le suala linu. Nge pasiwao apvo nge waredjeilane ye mfumtsanu, ili wende waone, haina mndru yabalo mdjarada wahe, wende watsanganye, ili waone namna wadjoka handisa huishiliya wanu. Sha hunu wakati wakaufanya, wakaudécider stratégie wa lazimu waite ndziani, mdzima harumwa mfukare inu hadéserter, kadjandjia harumwa ye stratégie, owananyao kwatsudjuwa za bari. Sha rimnikani miadi ya ukana, haina udjo damna sheda dingo, owakomori ngwadjo humdjuwa ya ukana, yende yatrahi ye nation, hauka tsi nde mahakama. Mwananyasi Sagafu, ngana mrongoo. Oh, marahaba mendji, mwana ma Badrudini, nitsokaya ho windjini waho wa Komori, surtout nele bavu la Marseille hunu, ngasina furaha, bora uone masihu ya leo, parce que lera ila nakana upara, wala tsikana taramobo ya karupara, djana rika harumwa mpango, nkupeha, ukupeha, kadjadju za djiridini, ika wadjibu ripare mwananyasi wa bwana, mtukufu ridjuwe eheli yashelewa netsumu, eka hashili hafunguwa nge mnono. Alhamdulillah. Eba biyoru ramasi. Donc, apvo nge mwana ma Badrudini harumwa le suala ikao ndo lidjiriyo linu, mimi upande wahangu ngamina twaramo. Hasibabu ikaya tsizamba na uzamba rangu mwandoni le suala linu lahusu Ahmed Abdallah Sambi no dossier ya juge Al Yamani inu. Yinu tsi dossier ya kaulazimu riketsi he ukweli pvo wapvenu hapvanu ushahidi. Riboni la Assoumani Azali yatowe décision. Na kena haki, na tsikena haki, déjà humfunga Sambi kadjakana haki, na humfungu. Ntsudjuwa, comment ça se fait, ye majuge wanu, walo na ruku, watsingodjo kabo watsofunga, no fungua, no funga, no fungua, na ye Msaidie yenda neza hahe, yenda yerongole sirikali, na ye Beluba yenda yelize patapata, harumwa ye CRC. Donc, mimi ndo ninadjomba. Epvanu mwanama Badrudini, majuge wanu kapvatsi sharia shilo mingoni pvanu sha bwandaya, shaka uladhimu dossier yinu, i Sambi ya libéré waende ya traité, na sire ishiliyo wandru 50 wanu. Mana karibu anzari bakuka karibu wandru 50 wanu pia weshiliwa, na sirikali kutso wana bwana. Kedjamba namna ya Mwananyasa Gafu, Mwananyasa Gafu. Problème zero, nga maharara. Mwananyasa Gafu, Mwananyasa Gafu. Kedjambwa ngwalindao wandru 50 wanu waishiliwa nge Sambi. Wamba ukana nge lazimu harumwa ze lera 48 zidjao. Ani dans 48 heures. Dans 48 heures, nge lazimu wo haraka amrishiwa Azali yadjibu, haukana pvala, haka pvondze, apvasa inu haredjei, yapvo dans 48 heures, nge lazimu wo yadjibu, ha dharura. Usiku wa maudu, Sambi Azali awasuli leo, maudu, kana ubulwa yavumwe, ye conseil juridique wahe ngudjo parwa ne mahakimu wanu, yaesheleziziwa yaukana dans 48 heures, nge lazimu estehima. Sambi nge lazimu yende yatsahe dzihiro, nge yadje yaishiliwa. Kana udjwa huishiliwa. Hulawana ne ordonnance yahe le 2 janvier 2020, ya juge Ali Yamani, Sambi ketsu lazimu yaishiliwa. E kisharia, mndru ulo mwade yeka kana namna ya huishiliwa tsi mpaka yende yatsaha dzihiro. Yapvo, izo zihisa izo. Nge lazimu harumwa ze lera 48 zidjao, Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, hau Rais Azali Assoumani, yadjibu, harumwa ze lera 70 zidjao, hau lera 120 zidjao, nge lazimu wo Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ya quitter territoire yende yatsahe unono. Mwananyasa Gafu. Mwanama Badrudini, tsielewa izo pia urelezao yapvo ngarishiyao, mashisho we kali rovi yetso la makaulu. Haustehi ye sharia, ngaramba nge sharia. Ngedjo udjo ukiri. Makaulu yahe majuge ya. Mwananyasa Gafu, ngedjo udjo ukiri. Naam, ngedjo udjo ukiri ke sirikali kwastehi sharia. Sha e kisharia, ne namna majuge wanu wale ma déterminer, nge lazimu ze lera ndizo izo. Ye sirikali ngwadjo udjo wafanye izo wakodjo fanya. Ike kwastehi, sha wakati ye majuge wao, ngwadjo ureme milango ya lazimu, haukana, ngapvo ye cour yahe droits de l'homme, ne cour yahe mahakama ya Union Africaine, ngapvo ye mashtaka yahe Union Européenne, ngapvo hunu la Farantsa nikao, djaye wa Hamada Shafi juzi yadja hunu, havurwe mashishiyo tsena, haisheleziziwa, Maître Bako, makamu rais wa le baraza la mawakala, hende Vienne, hakaenda certifielwa ye arrêté ikao ndo yatolwa ne Union Européenne, haustehi ye droits de l'homme, haustehi ye indépendance yahe mahakama. Yapvo, ye majuge wao, baishe mdzima ndiye yabaki, ngudjo djuwa sezise Mwananyasa Gafu. Endelea. Ba yapvo mwanama Badrudini yapvo bora djaye, yadjuhe ngaro wananya wende wafungwe ha tabu, wau wafungwe ha raha, harumwa e masiwa, yake mengoni mwa wandru wadjo kautowa ze décision, Sambi yarohe ha salama salimina, ende harumwa e traitement yahahe. Hasibabu ka Assoumani, wo nge mwade, raha kadja reprendre ze makalima zahahe, ka ntswamino kaya uziswa ndrongo yapvo, kana tswamba Mwali, au yamba Ndzuwani. Donc, horono djana yaka tranquille, yakana momu yatsushindo renga décision ya libérer mwana naye yende harumwa traitement. Kadhalika leo yalo na roho mbi hata hotseha tsotseha. Apvo nge apvo kitwa mangari kazao pvwa Assoumani djuka wende toka ulilwe yatowe amri, yapvo la twara monlo nilo, raha kalidjalawa hetswani, mpaka ndo siku ndjo hisho ka Sambi haliberewa ngudo harumwa traitement. Sha eka ye majuge wanu, kwatsudjipanga, réserve ya 98%. Uka Assoumani nge sûr uka kana udjibu ndrongo zadunga ndzia, de tranquillité yatsoniyo, dapvo ikao, ye roho ketsi ndjema, ngena fikira zindji, ntsu amini uka kana tsu amana kia pvanu ngane nami, donc apvo ngapvo ndo pvira djone ye majuge wanu, no wancourage, na djaye Hamada Shafi, na djuwa redjei, ende ngariwo ye majuge wao, warenge décision hau harakifu, hele djiri pvara oho wana wa Komori, rilona maha 4, rendo ratsahe 5, walibere Ahmed Abdallah Sambi, na ulime wandru wanu weshiliwa, Sambi ngudjo redjei, yadje yatimize mahakama yahahe, ne shekundi sha kiguguru shinu, ikao ndo shangamiza ze mali zaho wa Komori, donc iyo ndo fikira yangu mimi nini yao, ndo ukaya Sambi naliberewa mba Azali katsina fikira yo shida, nike fikira yo ndunga ndzia. Upande wahe instance économique, rimwambia ni ukana, pvala bando mjarada witsa utakabadhishiwa kirasmi mahakimu wanu, leo inu waonana, hawe ukana haina mdzima ndawo harumwa mahakimu wanu, hanikiwa omjarada unu ili nendo angalie, leo inu waonana, wadzima, nao watsanganyiha. Warenge décision kana ye mfumoraru, nge pasiwao, haina mndru yavehe ye réponse yahe, ili ye mfumontsanu warudi tsena waredjeilane, wadje waone enamna ya hwandisa stratégie ya uhukumu owandru ikao, wahuishilia owandru ikao ndo walona ze kushu zitsuhao. Na nge pasiwao randzile omfumo ujao, wandru wandriso ishiliwa navo, haina udjoka udja ishiliwa mwananyasi Sagafu, ye article 190 nge lazimu wo irumishihe, haina ulo ministre nge lazimu hosoni mwe juge ya keran ya dja Badru na Sagafu. Mwananyasi Sagafu. Pvanu upande wa wanu wandzo weshiliwa yeka tsamba, lazima ya ze dhwamana zinu wazipuliye. Sha amadeli redje iyo, le twara modo kaula ya wanome, karitsudjuwe namna yadjo appliquer ze ndrongo yo zidunge ndzia he namna ya lazimu. Sha ima huo ikao ndo haredjei dingoni yaratso wananya harumwa décision yahe dossier inu. Donc, amadeli wazamba, pvanu ngari wazao she sabu mane majuji wanu wontsi pia, tanke ngari wadjuwawo madzina, ngari wadjuwawo mwendo wahao ne zandrongo zahao, ika waredjei dingoni, hola pvanu hondra semaine inu hisa. Izo ndizo mimi nadjombeya. Kwadja libérer décision ya urengwa Sambi ya libérer waende harumwa traitement. Yaho sisi karitsina bwana sinawo, karitsina mizinda sinawo, sha na watsodjokaya, izo Azali yapata, ngizo hambwa ni rahani zo wadja wadjivolonté wamba wazilibérewo, wazifanya. Ngaridjo wahukumu, un jour ridjo parisa daula ya haki. Shimba niri encouragewo, ngarimeyao Mnyezi Mungu yawasaidie wanane shetwani, ize ndrongo zinu watsikiri washindwa, no wandru ikao wandzo watie msadjadja harumwa entsi yahatru. Iye ya maana ritsahawo, ili yentsi idjo respirer, ngeri mwedjuo ya dhima ndopvi, mdjudjiwa ndopvi, mledjezo dhwamana ndopvi, ze ndrongo izo pia kazina udjo ka tranquillité zifanyishihe, raha Sambi yedja libérewa, surtout yadunge na pvadzima na Abdallah Abdou Hassani, ha? Mana karitsudjuwa imaha mitsanu inu hafanya tena dawobi ya hatswa magobani, isa salami izo katsi wolu kaye sa juge wa kitswani. Apvo nge apvo ngariparawo majuji wanu, wanane shetwani, ko utukufu wahawo, walibérer Sambi, warenge décision yahe dossier yinu, watsisele giri la Sumani, beka wasale giri la Sumani, yapvo karina ufunga, karina ufungua, sitsoka yapvo ridjwamba Sumani, Asumani wesa nge mwade, rimwe hantsi za Mnyezi Mungu, na Asumani mri asa Komori ratsu mwana harumwa mba oro bwa leo, yapvo ze ndrongo katsizo karibure na confiance ngoma nduwo. Apvo nge apvo kanga buwabili mwahe, de ya lazimu yarenge wa charge, haraka yatowe décision, mze de ya libérer mwana mabadru. Marahaba mendji mwananyasi Sagafu randzi daiho Marseille wadjitamka harumwa mpango wahatru wa leo inu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, ndo mwambeno kana ompango wahatru dungu ngawendeleao, karina doka wale harumwa mipango yahatru kana ngapvo za dunia, sha wadjao ngapvo za dini. Harumwa mwezi hama nda unu, osiku madzi yadjao bei, esiku sho shidjao bei, mwendza shonga hata suzi na tsambwa katsuroha, haukana haina hali, unu ndo mwezi wa mtapio. Yapvo pvatru, bila shaka, ni lazimu rike mengoni mwa wandru ikao ndo wadjo wana na utapa, ili Mnyezi Mungu pvahe yadje yariauni makhsus. Ngaridjo para ntonto randzi daiho Poitiers, ngaridjo mnika omrongoo na udolindia telefoni mbili ndraru. Le numéro que vous avez demandé. Tonton, tonton, il a, tonton, tonton, tonton. Le numéro que... Ah, tonton, ngodjo ripara bo tonton, ba numéro rilo nayo inu, tsasiri hupara, harumwa ze numéro zo mbili, ramba ukana numéro ritsahao, mkinisha ukana ngiyo na uwade mdziro. Yapvo tonton eka ngoridungo, ngodjo ripara emakati ndanu ayo. Hauka ripara harumwa ze numéro zo mbili, karidja shindo parisa. Yapvo tonton ngodjo ripara emakati yanu, haukana rishia. Randza rihupare harumwa ze numéro zahatru zo mbili, sha holiho ndo wenyi wendesao ze nambari, warambia ukana numéro ritsahao, ari kaitsudungwa. Tonton, eka ngoridungo, ngodjo ripara. Tonton tso yasa, arwaswili makati yanu. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Ah, weti tonton. Papa Kafenel na zida unu pare. Salamu alaikum. Wa alaikum salam, Badruddin. Ah, ngawana mrongoo, Papa Kafenel. Omrongoo wangu ndo kaya ntsoka upara leo ri feresheane wa radja harumwa mwezi mtukufu. Ah, naam. Mwenyezi Mungu arentsi na moyo, ritimize mwezi mtukufu unu. Inshallah. Ni niko wanadamu ikao wandjia harumwa le bangwe linu, wado shoze ndrongoo zinu, wanike sumu ndjema ya kheri. Asontsi, inshallah. Basi kedjovise mwana, basi kodjo potea, insha Allahu Taala. Inshallah. Basi dela wisi mino, wisi runde ushindzi ka Mngu apvendze. Inshallah. Ya hezi yazo ka Mngu apvendze. Inshallah. Ondrongo naka urongoa yapvo ndo ukaya, wandru ikao ndo wawafungwa yapvo, warenga mjarada wa ho wandru ikao ndo wafungwa. Mwenyezi Mungu nawanike ushindzi. Insha Allahu Taala, uwo yaredjei dingoni, Mwenyezi Mungu yamtsatikira ndjema pvahada yaredjei wananya watimize miadi. Kadjaredjei dingoni, kadjandjia harumwa wakati ikao nde stratégie, wakau décider stratégie, walazimu waendese omjarada unu. Almuradi, nimwambieni ukana, owalo pvadzima, ngamdjo wadjua, nane udjoredjei dingoni, ngamdjo wadjua, papa Kafene. Ewa, d'accord. Ewa, tsikamba wo haka pvadzima la kwada redjei dingoni. Kadjandjia harumwa stratégie. Raha kadjadjitamka yaukana hadjusa nkasi. Almuradi, ngapvo détermination sans faille yahe majuji wanu jusqu'au bout. Na baishe mdzima, ngudjo kaukane haki ya hwenda jusqu'au bout, haukana mshangaziwa hafu, leo inu, labda mshangaza hafu, leo inu yarenga ye devant, mshangaziwa. Papa Kafene. Nge Mwenyezi Mungu nadjaanlie ko wanadamu waweke, Mwenyezi Mungu yawanike imani ndjema, ze roho zitulile ndrondrondro, wadjuwe ukaya pvanu ngaridjo hufa, wadjuwe uka mwanadamu yadhulumiwa, pvahe ngudjo dhulumu, eka ina dhulumu mndru, pvahe ngudjo dhulumiwa. Mwenyezi Mungu adjaanlie ko wanadamu wawo ikao, wahimi walaili wanadamu ikao wadhulumiwao, yaula mi tsiparo mwamba ni ndrongo hadisi pvanu ntsu iyo hale mbapvi. Zinu za hundao ancien président Mohamed Abdallah Sambi. Sambi. Wala tsiparo mwamba ni hadisi, pvanu zinu pia, mbese Mwenyezi Mungu mnde mumbure wa Badrudini. Ani c'est-à-dire? C'est-à-dire ukaya pvala ntsu ya kari mwa kampani ya dora mbio ukaya wallahi, namdjo pvasa nyumba za nkasa zina, namishtakie Mwenyezi Mungu, namishtakie Mungu. Ani, eba pvanu kasura Mungu dahe makalima kayamba yala, yantsu zitimizi zila, mi ndjamba kadjafanya ndjema. Ngapvo ze ndjema yafanya, sha ngapvo zo yashiriki Mungu pvanu pvala. Azali atsunda renge nyumba za London na, ani na Germany, Dubai, Ulaya, London, ani pia hadjazi tia fanya shiyo pvala. Oyi hamba ngudjo pvwaza nyumba za mahatsa. Ngwadjala, hadjana ze mashini, le brique landiso fanyiwa, ze nyumba certaines zandiso fanyiwa, apvo nge kadjahundru wakati. Sha woyi, woyi. Baada kadjahundru wakati, Badrudini. Pvala yeye, ani, iko fikiri uka pvala zila kahamba zila, pvala isa préparer he hantsi. Sha hadjana ze mashini. Hauka ya mndru yakashiriki Mwenyezi Mungu halila. Ya bali mshitakie Mwenyezi Mungu. Hadjana ze mashini, pvanu hakana anzima, pvanu nge kadjawa hau ze mashini kazidjadja, hau le brique kalidjadja, ritsona ze projet azifanya. Riwono ze projet, raye projet pêche, riwono projet zindji ya lapitali, hambala ze mashini, ze mashini zidja zandiso fanya le brique. Yeye kati za inilio, akaba inilio, kaba zimedjoka waziwa. Mwelewa? Sasa nambole kalima ilo, la hukaya, eba Mwenyezi Mungu kasema ngoda za ngoya zamba zila. Ntswamini, ntswamini ka ndizo hukana, pvanu Mwenyezi Mungu yo ujuje zilo niyani mwa wanadamu, eka ujuje zila mndru yafanya, nde zilo niyani. Sirikali ya djainu, ngapvo no, yani, mi ntsu, kapvatsi ndzima idjoka waziwa hasa, harimwa sirikali ya djainu. Ntsona mbanu ngedjoka waziwa harimwa sirikali inu, eka mbanu ngedjoka waziwa ndrongoo mbili. Ndo urahitwa, no kufunga wanu. Subhanallah. Marahaba mendji papa Kafenela, harimwa wadjitamka harimwa mpango wahatru wa leo inu. Mwananyasi ripara, salamu alaikum. Wa alaikum salam. Baraza masi wa sina sina ndo kwezi. Wa Mohamed Sidi. Naam, ngauna mrongo kwezi. Ewa, Badrudini, za masiku. Salama kwezi. Endelea. Amo, Bwana shaidie rifunge, moya hairi, Bwana shaidie, kubalie shibada shahatru, inshallah taala. Inshallah, inshallah. Marahaba mendji, monsieur le député, harimwa mpango wahatru wa leo inu, député Sidi, harimwa mpango wahatru wa leo inu, lera 48, ndo zanikiwa ye mhuu wahe daula, ili yadjibu ye mémorandum hau rambe e baruwa yapveshiwayo ne mahakimu mfukare, haustehi ze ordonnance mbili za juge ya Lyamani yapasiwa Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi, yende yatsahe dzihiro pvondze. O usiku wa maudu, pvo tasi, ye conseil juridique wahe, ngaridjuwa ukana maudu mfumbili, e conseil juridique wahe, ye kisharia sho kashikana mfumbili na mfumraru, nge lazimu yarappelewa, ili yastehi eze lera, yambie raisi wa daula, yastehi ze lera 78. Djapvo ko wadjau warudi waonana, ulawana no mdjarada wahe citoyenneté économique. Baanda Abu Dhabi wadjibu, waonana leo pvo 15 heures ye majuji mfukare, ikao ndo walona o mdjarada unu, ili watsanganye matsa, ha fasiri ndzima ya ukana ye mfumraru, haina mndru yapvehe o mdjarada wahe yanikiwa, ye mfumtsanu waonane, ili waone e stratégie ye namna ya ushinda wadjoka hwandisa o mwishiliyo unu waho o mdjarada unu. Nge lazimu ye article 190 irumishihe harimwa o mdjarada unu. Député Sidi, e sharia sha Ulaya, e sharia shahe Union Européenne, nana wadjau o mkontsi wahe Union Européenne, wa Union Africaine, utowa arrêté ya ukana, makhsusi le Union Européenne, watowa arrêté ya ukana ngela pasiwao ye mahakama yaheze ntsi ikao ndo zilona mkataba dawo na Union Européenne, wastehi, ye mahakama yake indépendant, ye sirikali nge lazimu itsindjie harimwa ze ingérence judiciaire. Na hunu, haina juge udjo menacewa, hau haina sirikali wadjo kandza wadje impliqué harimwa suala hama lilo, nge lazimu warengwa sanction. Ye makamu raisi wahe le baraza la mawakala, député Bako, hatrendea ujumbe honda iho Vienne, akahonda ya certifielwa ye arrêté iyo. Djapvo ke waziri wa mahakama, Djae Ahamada Chanfi, harimwa msafara afanya hunu Ulaya, havurwe mashishio wadjau, haishelezizwa harimwa suala ili. Député Sidi, ngawe na mrongoo harimwa o mpango hatru. Ewa, marahaba mendji. Bon, ndani yo upande wahe ezi ya Azali Assoumani. Endelea. Ni warishiliao, namfikiri wa mbulunzi wao ndo atsena. Ukaya kapvatsi, ejindo, kapvatsi pvanu pvo djoka utsongeza Azali Assoumani le djambi lahahe wa ejindi koni. Wana udjibu ze azma zahe wandru wa dhukuru yapvo, etsina ye majuji, etsina mikontsi ya kidunia waamrisha ze ndrongoo izo, ketsina Abu Dhabi, kana udjibu. Ngarando yapvo. Idjo mtsongeza yadjibu, nvu. Na ze nvu izo, izo za hakisi wa Komori. Sha kapvatsi ndrongoo djo ulawa pvondze. Baiki hata Mfarantsa, uka wonde ubwene sotaki. Kana udjibu. Yo hambwa fitna pvao, pvahanu yahondra pvala, ngufanya ukaya, yaevukishe, yo namna yendesa entsi akadjondra pvaha, ani yavukishe roho yahe no wandru wahe, hata emisa ya Mwenyezi Mungu adjo mkubali, adjo umpara. Hau wa Komori, ujimlifu hao, wamonise inzia ya hupvira ili yaziye. Ngwambo izo yamba juzi ya ukana Sambi afungwa ne mahakama, na mde mwauzise mahakama. Leo inu emajuji, wadjuwa, ngwambo, andzani mdjo dharau mahakama, emajuji wao. Kana ustehi, kana upfulilia Sambi. Ogozo tsizamba, shanu ngono. Idjo utsongeza Azali yapfulilie Sambi. Yasi shidjo udiha ho mashishoni hahe. Mzambo, yasi djo udiha ho mashishoni hahe, sha tsi ba kalima ya wamba. Wakati udjo mpulila tsi ndaye. Wakati udjo mpulila tsi ndaye. Upande u. Ritsike malaba, sha na hunde taratibu wa Komori, ri obligé Azali ne le djambi lahahe, wapfulilie, watowe Komori harumwa ze silisi ya ntia, wapfulilie wana wa Komori, watsusa watowa ze roho, wahundre uhuria wahao, wahundre ze nafasi zahao, yapvo ko ngwaona ze nafasi zahao, wafanya wezo wandzao, wahenda na hudja, no warenge mali yahe ntsi, warumia he nafasi yahao. Sha ritsifanye ukaya ngapvo amri djo kaula wa pvondze, ikao ndo wa mana, yo wambwa fitana pva. Apvaha idjo wandzo washi, wafikiri ukana hwendelea iyo, mabukisha ze roho zahao. Ikao ndo ledjeza, mabwabwa ndo ledjeza, apvo ndo hulawa duniani hao. Apvo nge ngwadjo fanya hata ne ila hele djimbo, nushi, Djizi hao, nyoshi hao no djizi. Ukai pulele. Ondo upande uwo, na ukaya Wakomori wasi ngedo tsogeza Azali Assoumani le djambi, waredjei dingoni, harumwa pvahanu wafali. Apvaha ngamdjo ha upande wa mahakama, ngudjo djaaliya majuji wao, pvanu wazingara ne détermination yahao, nguya washinde waendelee niyo, haukaya baike, kutoka utsahari ware, haini namna. Sha ye eka sisi mahakimu wao, asi Wakomori, ronesa ukaya ndrongoo izo karitsuzandza, ila hamba ihanywa bahi, sha zitrendwa, amfikiri yo ndedjo tsongeza ndo waredjei dingoni. Onge mahakama, mahakimu wao wana responsabilité na dhwamana nkuu, lazimu sontsi pia riwasaidie, wala sisi ritsi wa provoquer, riwa menacer, kana riwasaidie, hau wa encourager. Iyo ndo upande wahe mahakimu, ngamfikiri ngwadjo ufanya izo za ufanya. Etsi ridjo redjeza Azali no ndo hahe dingoni, djo waredjeza bwana zindrwadje. Apvaha, kandza ni réagisse rapidement, mana yo tsi nde mada ilo yapvo, katsisha mwanama, ni kadami ya karongoa apvo, ile suala yahe ye projet habitat ya Sambi, wandru wendji uyamba, nimwambie nde ntsina urenga wakati wendji. Ukaya ye projet habitat Sambi hafanyi ni za ufanya, nde projet yo endelee. Ilazimu ridjuzise, emana ye projet yo endelea Ndzuwani hindri, emana endelea Mwali hindri, nyumba zindji za waha ye projet yinu. Mimi ngamina ushahidi, wandru wakohuze sima, wandru wakahuza ye zuma, wandru wakahuza mtsanga, wende konyo ndzima, ake projet iyo, waono uka ngedjo redjeza dingoni ila biashara hawo ya uza sima na mtsanga, na hizo. Eze zana za bungu, ili waredjeze projet iyo, Ngazidja surtout parce que ye projet iyo, mndru eka na toni ya sima eka umweshe nyumba hahe, basi, kadjaka urumia shumo, kadjaka ho. Ndo na ukomo, ndo na ukomo. Ze mashini zirengwa zinkiwa madhwamana, na uvumbwe zisimo pvanu, zazinkiwa madhwamana, ili heni bavu, ze mashini zizibewa zende zarenge lidongo, soke mahala akale lidongo mandzo Mbadjini, zibehwa mbili, au ndraru mbesemba, ili zifanye hazi karibu ne marainya, ne mahutadjio yahao, wandru wandzo wawahe. Bahi ze mashini izo zirenge zanyisiwa zitwa muhondze ziwolo, no ye projet yetsi waswili. Iyo ngamdjo subutu nambe ukana Sambi yeni za ufanya, afanya ile projet yendelee. Kamuzisa Ndzuwani, ze mashini izo ngazifanyo hazi. Kazitsi ho mihononi ha sirikali, au ke sirikali saidia, kaniza dunga hapo saidia, ha pression ya wandru wakohuze ze pièces za bundo, sima, mtsanga, bwe la tahalilwa, wafanye ni za ufanya, yo hama nde port ya Moroni, ukaya izilwa ni baba hazazi wakana omwando yuta la kana majahazi, kwa sababu port ya ifanyo, kaya hazi zao zidjo redjei dingoni, mali ya ukayihula idjo redjei dingoni, kaya nde zafanya harimwa projet. Marahaba mendji, député. Naam. Wa Sambi, ngamwambia upande huu, ukaya Ndzuwani na Mwali na muzisa, le projet endelea, sha kaidjendelea, serikali, sha ngapvo wandru mamale, warenge ze mashini izo, waendelea, wafanya le, au kambe kana 100 francs. 100 francs akaunda brique, ha? Yo brique la mvu hana kado djana likana mvu hana ima brique ya kikawaida kufanywa. Apo nge wandru wahuze zuma ne sima na wandru onde maadui wa projet iyo, shatsi ndaye ne serikali yahe wakati huu. Zo ndrongoo na zenshi, ndo na ushahidi. Ambavyo nakandza. Marahaba mendji, député Sidi, wadjitamka harumwa mpango wahatru wa leo inu, wangalizi watukufu wahe Facebook FM, mwishiya député Sidi, ye namna ikao ndo yadjitamka harumwa mpango wahatru unu. Djorenga mrongoo rinike mwananyasi mndru wa djina kabla ya ulenda tonton ya ruwaswili. Naam. Oi, tonton. Tonton, wenda we, wandru waka hulinda, bila shaka. Naam. Yapvo pvasa inu tonton, ngauna mrongoo, uliho ze mada. Ngauna mrongoo, tonton. Naam. Naam, izo rombiao ndo ka Mwenyezi Mungu ngudjo djaaliya pvwashinde pvapvira imani nyindji. Hata rishinde ripare fundisa wandru ba o windji waho babu fululo no hunu, nda ilo kaina wakati resheleya. Mwezi, surtout ndo mwezi mtukufu wa mada unu. Ngwadjo djele wamba wingu wazi, ye si uka mdzima sina eze darasa. Enge yapvo, ne mahala yontsi, shipvani, wasi, ami watsina hona, surtout bo wana. Wele wana bo Mngu wadjo wahafadhwi, djeli washi, wakera, ufaiti, eka Mwenyezi Mungu, enge yapvo, izo rambiao, juji, surtout ndo wana majuji ko yapvo, washinda wazingara ze ndrongoo zinu Mngu awaswilisha salama, salimi. Hata ze ndrongoo ziwaswili. Bede mbuola, karitsina waminifu ushinda ripve djawabu djema sha, ndo ko Mwenyezi Mungu waile za kheri, ngwadjele zila zaho wa Komori la namna ikao, wanu, o pvanu, o wana wa Komori, watulwa mu prison, Mwenyezi Mungu awapvitse fata washinde wangare ze famille. Apvo zoka. Eka, yaze fundisa mbi, hala ho shipvani, wananya eka wafungwa bure, eka Mwenyezi Mungu apvendze, enge apvo wodo, ze ndrongoo, zala ze, wapvi, au niveau ya groupe inu, harumwa ze Kalbadjar ne ze ndrongoo, ezo ndrongoo zahawo, ikao, wadjuwa, wadjuwa fanizo. Kezo rombeya ule wana, sola mwa, na para, hati, pirasi, udjo dja shinda zuwe zimbi ruone, enamna ze ndrongoo zili wawa ba, izo rombeya ndo ka ena mwana, ngwa djeliye, washinde wadje mwana eka ngudjo sikina yentsi, sheka nde groupe yo wentsi nda worido, wadzima sina uhata. Lelo bo fundi Badrudini. Namnadje tonton? Au niveau ya hendo, wa Komori pia, kapvatsi mndru djo lambiya, uka, ono ka waimbi wa fidjo, waimbi wa baba, surtout nde makapu ke, ye na wakati yala na ndzia ya waswili, ye handare mwa makapu kazini. Ono tsola ngwa wone namna ya hadja. Awanu, iza baki apvo za Mungu. Hadjadji, hadja mnono. Bo, izo rombeya ndo kayana na livo izo yapata sha, ila tsi le namna ikao, wandru wendji wo humwona ihidja. Namnadje, tonton? Ne misafara yahe. Namnadje? Nutsola dja jadidi ya, ani kwa djimbo la twaifa, te costume, wandini. Badi huono ka, ye kudja, ola basi Yusufu ke makati ya ka, ola ba, makati ya ka, no hatso ya mwanza tule mipira ridjeza. Ewa. Izo rombeya ndo ka, we, ena djo ka hudja, na ke mwana eka ngudjo sikina yentsi. Beka ndo iwo ira hata katsina tanamba. Ndrongoo ya inga rwaza ze usukubali. Sha izo rombeya ndo kana livo izo yapata, haina tabu ikao hazidjirisizo na Komori, na tso livo hama ndizo izo, au ya livo mndru mwa izo. Mwenyezi Mungu nde udjuwa namna djo ka umswarifu. Tonton, ngasi harumwa mwezi mtukufu, tonton, ika ubidi yo ndo romba ze dua, ze ndjema, ze. Eza mwana nga romba ze dua. Mwenyezi Mungu ngudjo ripve kabuli mbarto heno songefu, hususan haina mwana Mkomori rowalo pvondze, rowalo ndani, haina mwana Mkomori ulo harumwa usongefu, au yalo harumwa tabu, Mwenyezi Mungu aripve za kheri, yaripve tsumu ndjema, eka Mwenyezi Mungu apvendze, ngwaripve wale eka ngwadjo rifai. Ngwadjeliye surtout, izo rombeya ha windji, nda wala wana walo mahakama, wazingara ze ndrongoo zinu ka ngwandzo le sentsi yahawo, he namna ya lazimu dje ze ntsi za pvondze, e sharia shike shema, wo ndo wana wasoma, rawale woka wadje wafai walo. Enge apvo na wake pvadzima, ba ngasi pvadzima sinao, Mwenyezi Mungu awapve biswaya ndjema no msomo wasoma, hata ze ndrongoo zinu wandru wanu, waredjo zo prison, hau wadunge zila maiti ikao, ndo waze hantsi ze mabavu, hauka wandru nda wanu wao, ne mndru hawo uwo. Izo ndizo, ngwaripve mwana ikao, ngudjo sikina yentsi, yake pvadzima na wao, wake pvadzima. Surtout ndo wana mamilitaire, watsidje wakubali groupe ndzima tsaura ngu perdre zila tahelelo inu, ngwadjo motsora pva yentsi, kapvatsi hata namba faida ya usona no Wakomori, Wakomori weparao, sha toujours zila faida za dofa Wakomori, ngaziringo ze ebolo wangondo djina, wowo wautsao hena dakika, ngwakwao iho na wababiri la wentsi, wodo lazimu ike ngo harumwa masterehi, na tsa iyo nde groupe inu iyo ndo wadja warenga wabalili yapvo, walo harumwa wedjuhubiya. Enge apvo zo radjo wambiya. Na wake tranquille, wake pvadzima ne maraya ya Komori, watsidungiye groupe ya mafudjari wanu, hauka waono ze mbiha zahawo, uka wantsi wandru ikao ngwaona fikira ndjema ya kwatsina mashauri mema ya ubingiya yentsi, haukana watsuelewa wakaona wananyawo, waka lazimu wake pvadzima, wafanye hazi, wafaye Wakomori, hawafaye ntsi yahawo. Waono ila namna ikao ndo wapvira bo Mngu wadjo warehemu. Relewana. Ende apvo ilazimu wo pvawe matso yake mema, washinde waile wakena beshela djema uka, haina yaroha hazini, nguredjeyo mdjini, na yeredjeyo mdjini lazimu ake pvadzima no wananya. Na wenda hula pia, ngwaona wo wapvudza. Apvo, na welewe uka e groupe inu, intsi groupe ikao ikantsi pvala, haufaidisho wa Komori, haufayo entsi ya Komori, sha wala wakantsi pvala ha faida nafsia zahao, uka presque, owandru wao pia, ema militaire watru ngwaonao, ila namna wandru wanu wadjihabiliyao. Relewana, enge apvo izo rombe ndo uka, Mngu ngudjo djaaliya zila tabu ikao, ye groupe yinu, surtout nde mndru yarenge ntsi mateka, oyo Azali Assoumani nge nde groupe ya yinu, Mwenyezi Mungu natso walipva zila tabu ikao wali. Hayi, tonton, rwambia uka ngasi harumwa mwezi mtukufu na Mngu ngwendeleyo. Ngariwambiao, na walipvo mndru walipvo mrobaka ini walipva rangu hunu, Wakomori waone. Surtout nde ze famille zaho wenyi, ize maiti zila, bo Mngu wadjo zila za pvanu wema, Mngu awapve owabaki subira ndjema, surtout ndo wanazi wana, ndo wana mayatima wehantsiwa, Mngu adjaaliye washinde wafayi entsi, hata ze ndrongoo zike ndjema eka Mngu apvendze. Sho wandru wanu wapvitsa ze ajali izo, ne ze hasara zile mabavu ne midji, Mngu natso wapva hamwe zila wizo, surtout nde affaire ya Bapale. Epvanu mwezi tsi nda unu undo kwa pvapvo, au ndo wapvira. Ndo wapvira. Ya maiti ya Bapale no bobo ufundi Badrudini. Ila uyo Wakomori wa watso onoka, ula ndo mwiso wa ho, e massacre, hauka ila hata e période ya Firauna kaidjakaya. Ila ndziro, ila ndziro, ila ndziro, ila. Haka honaka, ze média za pvondze, zitoko ya hafla ila, no pewu wadjiriso Bapale, hata e makati ya Firauna kaidjapvita. Hata wanu ambaye Bani Israeli, ila namna warema wanu ze risasi na hindrini, sha kaidjapvira he namna ilo uka, watsende warenge mwanadamu, Isilamu yala wa msiri na lera yo wiyo, wadje wamlabe, na humtope ukabala ngodo, watsende wabaki wado mdzonya dzonya, mafumu na hindrini hata yafariki, hata mpoliso nabo, wamreme hindrini wa mwango shehi. Tonton, wala, afanya malezi, uliho Belu afanya malezi, ila akahishimiwa, akana roho nyangu. Surtout na wa Mwenyezi Mungu natsomba mana zila wizo e malazi, yamba malezi au malazi. Afanya malezi, afanya. E malezi yahe yayo. Mwenyezi Mungu natsomba mana yo ndo lupumru wa hoba, yaye ngena wana, ngena hindri hau, ilazimu ake na subira. No Mungu alo ulo mndru ka pvapvo, hata mndru atsoshindwa hudjuwa, ikao lazimu ake harumwa istighfar eka aishiya, watiti wana. Hau wandru wa adamu mbitsi, wa mangu abitso ajali hama nda ila, ikao lazimu yambe, tsidja ubo wana, hau tsidja ubo wadjuhu. Na nde kinyume nde ure mwakotsukana zidjiri. Ndapvo mndru hata pvanu zilio, niono ka kweli mzifanya, nidjo mkaza nimdai, ingawa zila opeu, ne roho ya peu yahe mndru ola, surtout ne mndru ya watsenda oyi. Mwenyezi Mungu nawapve mfiyo hama nda zila, no mwezi mtukufu unu, surtout Wakomori hodji mlifurulwa pvanu. Ngarambeze amina Mungu aripveke. Tonton, yo. Baka si mwezi mtukufu. Ngaramba amina dje. Kabuli hisha Allahu Taala, ngwadjele iyo groupe ino hodji mlifu wa hayo. Haina mndru yatsanga mtsango, au niveau heze maiti za mabavu na midji, za hufana no udjuruho wana wa Komori. Mwenyezi Mungu natso walipva hama ndizo, wowo no wana hawo. Haina mndru ikao hatsanga mtsango, Mungu natso walipva ze ndrongoo zila wizo, surtout ndo ya Azali Assoumani ne groupe yahe inu. Hauka waribelela ni ya ndziro ya peu, ya hangamizo wana, wala wandru wadjo rifayo, kwana ushinda wawanila entsi, hauka zidja voyage na voyage, watawa, wala wadjo wanila Wakomori, wawanile mipaka he Komori, wadja waritolea wadhulumu. Sha ho handza Arabi Mungu ngudjo djaaliya, watsoliwa hama nde zo wizo wizo, insha Allahu Taala hau haraka eka Mungu apvendze, namna ikao Wakomori ngwadjo uka hai, wazione, matsoni mwa Wakomori eka Mungu apvendze. Lelo na bo fundi Badrudini, enge apvo, izo rombeao ndzia ndjema, ya hutswana ne ma juge wanu, wasiledjeze, surtout na wafanye hindru zofanya to mwezi mtukufu unu utsihise, hau le 11 litsihise, ngwadjele fundi Samba shinda lawe pvondze, hata shinda ridunge ze darasa eka Mungu apvendze, wamsikiniye, no watsona kwa pia ze famille zao, rikauka ho misirini pia, hodunga ze darasa za fundi Sambi, no wanya weka watutilo mo prison bure, enge we lazimu Mungu adjaaliye hena namna, ngwapvitse kunu fa kunu hata wapvire ndzia ndjema, ya uka ashinde engare ze famille, hau yatsonga azungu hele dzihiro ba, tsi nyangu, eka Mwenyezi Mungu apvendze Mungu arihafadhu. Uisha bo fundi Badrudini. Wakomori ngwaishiliao, tonton. Endelea, Wakomori ngwaishiliao. Ndo kana teze, amina hawidji Mungu aripve kabuli. Ba Mungu ngudjo ripve kabuli, tsena Wakomori watsishangaziwa. Be mndru ola waonoka, mndru ngudjo ula uka, mndru ngudjo ula ho masiwa na biraja uno dja twe mipira, hasihi, wandru wende umazizaze suku mbili la ulahi. Inge bala ze ndrongo zao ole namna wandru waona, hau namna Wakomori waona, ujimlifu waona, ola mndru ikao hena pvanu yapvira, yahandza harumwa makapu kazina, no kadja zina kapu kalendo. Mwone namna sarwa ntsi, ila mipira ndo yatilwa. Inge apvaha izo rwambia ndo ka hena mwana djoka urenga ze dhwamana zinu. Na ike mwana udjo sikina entsi ha uharaka, ezelera zidjao eka Mngu apvendze, Mngu aripve kabuli yaritole mafudjari wa, nde groupe inu ho ujimlifu wahayo. Hola Azali Assoumani udjo, owandru wahe wanu, Mnyezi Mungu natsorivuriao ha uharaka, yentsi ire hare, wadje mwane ka Mngu udjo lekeza entsi ya, hata he majirani, hau zentsi zahe majirani wado anidi, uka pvala kwele ntsi ya Komori, ila namna ika werongoka, irengwa mateka ni mafudjari, Mngu atowe mafudjari wanu no mwezi mtukufu unu, na tseze amina ha wendje ka Mngu apvendze. Tonton, yo ndziro. Tonton, ngasi mwezi mtukufu, tonton. Nenge apvo ho Wakomori jimla. Haina mndru natsotaze amina ndo djeiliwa, no Mngu aripve kabuli ha uharaka eka Mngu apvendze, ritsitimizile kumbe la handa, Mngu aripve kabuli surtout fundi Sambi yalawa ho prison. Amin, amin, amin. Amin, amin, amin. Na haina mwana Mkomori ikao nge harumwa prison ra za pvondze ra ndani, Mngu awahafadhi, yawatowe ngareze famiyi zao, haina mwana Mkomori ulo harumwa uwade, hola mtiti udja mhuu, Mnyezi Mungu nawapve unono ha uharaka, waredjeze famiyi, holo walo mwandza udjo walo ndani, ho ujimlifu wahe dunia, haina pvanu walo mwana Mkomori, Mngu aripve kabuli. Na tseze amina ha wendji Mngu adjaaliye, ye groupe ya mafudjari ila tabu ikao hantsiza, ye mabavu ne mirande mindji. Surtout ndo upeu mdziro wa zirisizo pvale, Mngu natso walinga hamana zila wizo hisa kwa utanda, waparo mtapala, utapala, yaka utapala, hata ende atulonga mani huna hisa kwa utanda, Mngu yaripve kabuli, ha uharaka eka Mngu apvendze. Mngu adjaaliye ritsi, ike pvanu lelo inu, ramba ze ndrongo zi Mngu aripve kabuli, hisa kwa utanda, Mngu adjaaliye, surtout ndo wanadamu ikao wafungwa bure, no mwezi mtukufu, Mngu ngudjo ripve kabuli ha uharaka eka Mngu apvendze. Marahaba mendji tonton, marahaba mendji tonton, kwa djitamka harumwa mpango wahatru wa leo inu, yapvo uliho risa rishiliya tonton, harumwa mbiyeno kana ngaridjo do renga wakati mshashi, ye saa 4, saa 5 yendji za dakika 45, yapvo subushiriya Abdallah Abdou Hassan tsumu ndjema, Mohamed Ali Soilihi nana Rais Ahmed Abdallah Mohamed Sambi ikao ngwandiso tsumu ya tsanu, ho magobani ye makati yanu, rumbushiriya ukana ye makati yadjao rike sinaye. Docteur Abdou Salami Abdou, nana wadjau, wananyasi ikao ndo wafungwa pvatsina sharia, mi udjusema tsotsangaliya wandzaya, bila shaka tsuwatsashiya maghfira, mahalani ikao ndo waliyo, Mnyezi Mungu yawarehemu, yawadjaaliye yeke mahaburi yaho ye makati yanu yake mithali yahe eze nyumba za mbepvoni, insha Allahu Taala. Ndani maislamu wontsi pia neze famiyi zahatru, rohomeni, rohusheni, insha Allahu Taala. Yapvo waliho Villeneuve-Saint-Georges, Madame Ségolène, la dame de fer, nana eze famiyi, sumbushiriyani tsumu ndjema. Almuradi makati yanu swambo kana ulama ujuzur wa ili nengozi pvamwedja na Abubakr Shamas. Alimu Mkomori, wewe mengoni mwa wandru ikao Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala hauneemesha, na ndo hunika ilmu. Ne ilmu Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala yaunika, ilo jukumu, na ngebidiyo ulitekeleze. Wewe ndo mshindzi wahe ni baraka ikao ngishimiyao pvahanu. Na wewe ndo mshindzi wahe ni baya ikao ngalamiyao pvahanu, ngetegemeao ne namna udjo urumia ye ilmu yaho. We tsi sawa na mdjinga haini wakati. Amwishiyao Mufti al-Jamhuriya, hwandziwa na hutukuziwa. Qadi al-Qudat. Rumia ye ilmu yaho ha manufaa yahe ntsi, ha manufaa ya ulemengu. Yapvata ni mahakimu ngadi buhari yapvo. Eka ye ilmu yaho kutsuirumia ha manufaa yaho umma, basi subiri, ba nde namna iyo uyo wakati wahaho ndo. علماء الجزر، wailinde ngozi, wangamizo umri, nojusanazi. علماء الجزر، wailinde ngozi, wangamizo umri, nojusanazi. Ngode jahazi pahia. Asha, asha, asha. Mwiro wa bani madolila. Asili bazima nge mwambendo. Jukumu ni marihwano tilatimiza nasi. Emvula nemvula kwezi nusu ehamba kojasi. Jukumu ni marihwano tilatimiza nasi. Emvula nemvula kwezi nusu ehamba kojasi. Wakaza mwakala hula koyasomala hanasi. Ujihadi watendeza kabila nkuu kojasi. Jawanuna wajulwa bahakika zifiriti. Eja wanuna wajulwa bahakika zifiriti. Inu baruti yoro tsansi. علماء الجزر. Wengine ngozi, wangamizo Omori. Lojusanazi, علماء الجزر. Wengine ngozi, wangamizo Omori. Lojusanazi, asha, asha, asha. Mure jahazi paria. Asha, asha, asha. Mwiro mwabani madolila. Aswili bazima nge mwambendo. Ubazima uzalulu na neema harumwa ntsi. Tundanyi mwaere walo tiloto za mtebunti. Ubazima uzalulu na neema harumwa ntsi. Tundanyi mwaere walo tiloto za mtebunti. Namshukuru Rahimu, sho ya wabaha nyontsi. Nia njema mswafishe, patika enda banantsi, bani mwangaza wa daho, ilo twamaa ya hentsi. Bani mwangaza wa daho, ilo twamaa ya hentsi. Eka mwandzana msihantsi. علماء الجزر. Wengine ngozi, wangamizo Omori. Nojusanazi, علماء الجزر. Wengine ngozi, wangamizo Omori. Waangalizi watukufu wahe Facebook FM, hapvanu ndo rikaza wakifu, ngamono mwanama mzo hangu Asumani Madi yatsikubali ya paro baba Arkadi. Ngwambo ya ukana nge lazimu wo ompango rudufanya baanda swalati taraweha, sha ngamdjuwa ukana holiho ye masihu ngendao na urenga, eka ridjo andza rihime hata swalati taraweha, nge randise mpango, na entswabili nge lazimu wo baadhwi yahatru ridjihorende harumwa e amal, yapvo wakati yo ngarudjoka harumwa mbaba ndrano. Inde mana ikao, ritsaua renge baina kabla ya swalatul isha ihudja, ili rishinde riparise zo mbili haukana, apvasa inu suha ndjume, ngaridjo djuha ritekeleze e farudhi nana ye suna. Ngaridjo kana ila isha, ngaridjo kana Kaitsi opvo mnanu, haukana ngiyo 21h na mba ndo zaifu opvo dju. Yapvo hata ridjoka utimizi ye taraweha ye 22h hudja ye 23h. Ngedjo lila, yapvo hoka djerikentsi 20, hata waswili minuit na minuit et demi, na apvo ye ntswabili bandhu yahatru ngarendao randjiye harimwa e amali. Yapvo wakati iyo ngaridjonika omsinde mvu, nde mana ikao ritsaua apvo ngeranyise baina yahe yezelera izo, nde mana ikao ngaridjotsaha samaha, ngaridjotsaha samaha ukana kadjwandza ridunge barnamaji ya baanda swalati lwitri, au baanda swalati taraweha, na apvo ngapvo walo masiwani warudungao, wandzo warudunge, ngapvo walo amwaze ntsi zindru adjina, ani ritatanyiha harimwa lesuala ili. Mwananyasi Asumani Madi, ngaridjoenda magundjini, rangaliye e maslaha yaho wendji. Yapvo hata mpaka ndapvo zidjamaa pia salamu. Miadi apvo nge nde mfumoraru pvo saa 3 na dakika, au rambe pvo saa 4 kamili. Eka kapvatsi za nyumeni zazuha osiku wa maudu. Eka kapvatsi za nyumeni zazuha osiku wa maudu, ngaridjo hondrana ye mfumoraru randziro pvo saa 4 kamili zahe masihu, zidjamaa pia salamu.